Mamintih sabalon anyui. Baia gadang di ulu alah tadanga darun virus corona tu kanagariawa. Gamangnya cameh mulai taraso. Sanyampang sampai ujian dan kuasa tu kepada kita. Apa kadayo? Nenek mama jo alim ulamo suluh bendang dalam negari. Nan memimpin anak jo kemanakan. Nan tahu garak jo garik bancano tibo. Rancak kita memintih sebelum nanyui. Virus corona tu mak indak berjalan sendirinya. Inya berpindah dari orang ke orang. Karena salah dalam balaku jo bertindak. Basin je batuk bapalape, mulut indak batutui. Dek kapacik ayah liwa ketika basin je batuk. Ayah liwa menempe di berbagai tampe. Tapacik dek kawan tabau kamuko. Masuklah virus tu melalui hidung mulut je matu. Senyampang banyak nan ketularan mak. Itu saatnya nenek mama jo alim ulamo tagak di muko. Memimpin parang mamaga kampung jo nagari. Menagahan anak jo kemanakan bakaliaran di luar rumah. Supaya putus mata rantai penularan. Namun mak nak dan seso anak kemanakan. Sebelum bencana tu tiba, sediakan baka secukupnya. Panuh herangkiang jo padi simpan bareh dalam goni. Kok kurang padi jo bareh serato nan kadimakan. Kumpuakan sedekah jo zakat orang kampung jo perantau. Kok lai jua nak kemanakan bapa karangan tanamilah jo sayur. Tabek nan kosong panuhi jo ikan. Sumangai salang tenggang jo ketoroyong iduian baliak. Kabuki kita sama mendaki, kalurah kita sama menurun. Taki lantang sama makan angin, tatungkui sama makan tanah. Silaturahmi diparek mak. Namun jarak badan tetap dijago ketika sedang berkumpul. Baparang melawan corona harus bersama, bau membau. Dipimpin dan nenek mama jo alim ulamo.